Trend Alert ku Tessa Peters. Un kaminda bo tin ku pasa sigur bo ta hasi bo shopping pa dia di mama ta na Flora. Flora tur siman ta haña su flornan fresko i pa dia di mama bo ta haña tur e kosnan ku bo ta buskando. E flornan di mas bunita, nan totalmente den un areglo kant-en-klar òf bo por kompilá bo piesanan i hasi algu totalmente úniko. Bo ta preferá un bòs di flor? Tambe por, bo ta haña semper akinan. I e variedat aki ta totalmente úniko. No tin nada mas dushi ku alegrá e dia ku bunita bòs di flor. Ademas di esei, bo sa, e ta afó i den dje bo ta haña tur e ofertanan fantástiko bo probechá di dje pa Dia di Mama. Es mas, bo ke mata, mata fresko, esaki ta e okashon pa probechá di dje pasobra hasta riba mata tin deskuentonan. Mix mini plants. Bo ta haña pa dies florin. Naturalmente esei ta e tipo di kos, tres pa dies, ta un kos ku no ta haña normalmente. Di flornan fresko, kant en klar, pa matanan bunita. Osea orkidianan semper ta un het, wal awor ki bo por kis e koló ku bo kier i nan ta fantástiko. Nan tambe tin oferta speshal riba nan, riba kual bo ne bo ta wak bo ta haña tres pa shen florin. Fantástiko. Otro kos super leuk ta e flornan aki. E mini rosanan normalmente 19,95, awo 15,95. I si abo kere ku e signsnan, e quotesnan ta e kos di mas popular, bo ta korekto. I kinan tin un karga totalmente nobo. Kada un ku mensahe super leuk, inspirashonal òf, den otro kasonan, ku e ta fit nèt ku e persona ku bo kier duna un regalo na dje. Bo sa ku flor ta konosí tambe pa su dekorashon i pa dia di mama bo por kis dekorashonnan fantástiko. Bo tin ku djis chèk den e folder wak riba kua tin un oferta speshal òf kis esun ku bo kier. So e variedat ku tin semper ta enorme. I kòrda bon, un gift certificate semper tambe ta un bon idea i kinanan tin esei. Ademas ku djadumingu ta abrí tambe di dies pa dos. Bo por pasa asta último momento buska bo flor i asina no drenta dia di mama man bashí. Trend Alert ku Tessa Peters.